Tá bur atácha faoi líon na gaintúirí Ghaeilge i Bhaile Átha Cliath faoi láthair, ach an gearrán atácha ná ghfuil siad gann ar áiteanna ar féidir leo í a labhairt ina ná héalta. Dá bhór seo tháinig na ceithre údaráis áitiúla in á clia le chéile chun bailí nuálacha ar Herbert, ionas gur féidir le daoine níos mó Ghaeilge a labhairt gach éon lá. An ceist tá going inniu ná daríire conas gur féidir linn cinntiú go bhfuil an gaeilge ag seibhrú Bhaile Átha Cliath agus conas go bhfuil Bhaile Átha Cliath a seibhrú an gaeilge. Anna chuit an rudí atá anseo inniu, just léiríonn sé nar os líomad ar meón don saolaíocht agus nar a líomad isteach ar an crothacht, go bhfuil an éiread sin féidir dana sin aige. Ag an sóir thaispéanta seo a gcuirtear Féile na bhFéidearthachtaí tá na údaráis áitiúla chomála daltaí meánscoile ag chur asmuointí crothacha chun an Ghaeilge a chur chun cinn sa chathair i láthair an phobal. An smaoine atá agam ná ranganna a chur siúil le haid tiistí agus a báistí i yoga. Ag fálam termí yoga agus a géisteach le ceol agus jazz rang full-on agus rang even. Bhí smaoine agan chun bíalinn a dhéanamh or oscail trí Ghaeilge agus ní féile air orú ar mhfuil sé trí Ghaeilge agus bé an bíachlór trí Ghaeilge freis. Katelyn Hayes, Nuacht Cúla4, Bhaile Átha Cliath.